Nagunod ti Baguio General Hospital and Medical Center ti rank number 13. May basa ti kaudyan na listahan ti World's Best Hospitals list kadagiti ospital iti Pilipinas itatawan. Ti Baguio General Hospital and Medical Center ti agmaymay sa medical institution manipod iti Cordillera anairaman iti internationally recognized ranking. As of 2026, dumanon iti 216,000 hospitals ti rehistrado iti sangalubungan. 35 nga ospital manipod Pilipinas ti nakastrek iti listaan. Pakairamanan ti Baguio General Hospital and Medical Center Nusa Dino. Nagunod na ito iti may kasangapulo katalo a pwesto babayan iti score as 72.73%. Ti BGHMC kat may sa tertiary hospital ti gobyerno amang ipapa iti advanced healthcare services kadag iti pasyente iti Northern Luzon ken iti entero a rehiyon Cordillera.